Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita mengawali perjumpaan kita pada malam hari ini, Pak Ibu. Sekaligus kita mengisi tahun baru Islam ini, insyaallah, dengan berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita bersama-sama melantunkan salawat Jibril. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Semua semangat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Bercahaya mana jewita tapata Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Cahaya salawat. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah dan semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya itu adalah menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi maneng engkai Pak Ibu e, melo maneng moi yola pada yalena naolai tomatoatta e, almarhumah Hajjah Hadaria binti Labaco. Cuma de' minerusse Pak Ibu, makkeda niga melo lo yolo. Di. Tapi iyako engkai lawanna taroni idi nallo yolo. Jadi, wajar. Persoalan mati Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Ya. Semua manusia, kata Allah, engka maneng na batasna. Idi maneng Pak e. Itajeng meni. Iya. Sementara ni makkokkoe, igoccang handele ibu e. Oh Besti, biasa moki mayang arisang. Iya, iya, ko engka makkunrai de' na mangarisang berarti de' na normal. Iya. Rata-rata makkunrai de'. Iya, iya lagi maccio to arisang. Arisang umrah. Insyaallah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapini batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju makkotoparo, de' naweddingi pamundur. Iya. Iyako nadapini ajjalangnge Pak Ibu, namu pekkogi batena mapoji lakkaitta Bunda Besti. Oh, Besti. Tapi Bu Dewan namu pekkogi batena napojitta. Tapi ko nadapini dapina. Makkotoro sebalikna namu pekkogi napojitta Ibu Dewan, Pak Dewan. Iyako nadapini dapina, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamundur. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iyako nadapini batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Makanya soal mati, Pak Ibu, adalah soal biasa. Soal mati adalah soal yang tidak bisa ditakuti. Di, Ibu, di. Ibu. Oh, Besti. De' je tu cia mate mitau mi di. Padi? Oh, Pak. De' je tu cia mate, Pak, mitau mi. Iya. Mitauki napa? Make ga hitauri, Pak. Iya. Ai, dipaja nagenna seddi periode si anu jini we. Ai, ko mate ki bahaya, Pak. Pak Dewa ro pikiranna ro pasti. Iya. De' je tu cia mate cuma we mitau mopi. Iya. Makkedai tau de' pakalolo de' pa namabbene, so, Puang, aja jolo je kasi Puang. De' pa je tu pura mabbene kasi Puang. Iya. Mitauki. Engka to poro janda e. De to kapang jaga janda di. Oh. Pasti mitai na to ya aja jolo jepongi. De pa ji. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, ko nadapini dapimu naseng Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Oleh karenanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko leleni lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka yang akan kita bawa adalah bekal alam akhirat. Apa yang kita dapatkan di dunia, tabe mustahil kita akan bisa bawa ke alam kubur, Pak Ibu. Iya tu waramparatta, iya tu tappasipulungi makkukkuewe, de naibawa itu lo kiburu. Yatba'ul mayyita salasa, ada tiga yang mengantarkan kita iko to mate, Pak Ibu. Iya. Yang pertama yang akan mengantar kita adalah hartata. Otota iya talia makkukkuewe, itulah yang akan mengantarkan kita, Pak Ibu. Iya. Tapi okko mero gangkanna pakaranganna kiburu e. Iya. Yang kedua yang akan mengantarkan kita adalah ahluhu, adalah keluargata. Iya ko idi mate, Pak, Ibu e, anakta mantaraki. Iya. Makkotoparo sebalikna, iya ko idi mate, Bu, nantaraki bapak. Iya. Tapi tidak akan sampai turun ke liang lahat, Ibu, tidak. Yang akan mengantar kita sampai ke liang lahat adalah amal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga tabe iya ko talellungi lino, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jamo to tallewa-lewa. Nasaba magi, suatu saat engkau akan tinggalkan itu. Berarti yacciangi lellungi lino, dena yacciang, talellungi hai, Bu. Apa? Oh, mati dari Bapak. Apa? Talellungi lino, Pak, talellungi. Iya. Cuma tabe, iya ko talellungi lino, iya ko nadapini parobi'na Puang Allah Ta'ala. Tabe, tapappisawi lellungi lino. Artinya apa? Aktivitas-aktivitas dunia kita, iya ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala okko lino, maka tinggalkanlah aktivitas itu. Iya. Nasaba engka tu tellu parobi'na Puang Allah Ta'ala, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Engka. Aku memang tiap ya, aku matasi ya, kapatuli kutaddu jamaahku. Jangan sampai saya serius di atas, Pak, matasi ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah, tasi. Iya, lele. Oh. Amma jai, Pak. Namuja tu cinampa mi ako makanjamu idi. Nasaba iya tu ceramai tania ji tu lampena, Ibu, di. Oh, Besti. Iya ji tu ceramai tania lampena, Bunda. Iya, namuja tu maponco ko tama maneng mo idi, Ibu, di. Iya, daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Masukna Mama. Iya. Daripada mita mata siau itu lima nawanai. Apa tu nasanga tu ustaz di atas tu? Ais. Apa koro? Iya, maccarama memberikan nasihat, ini manoko-noko ya. Iya. Jadi, namuja tu maponco ko tama maneng mo idi, Budi. Kira-kira kegai tapilih? Aponcoe ka atau malampe ka? Oh, okra. Malampe na di. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak. Iya. Yang pertama adalah panggilan sholat. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala ko lino, kenroki nobbi Puang Allah Ta'ala, Ustaz. Tapi, iyanatu wakkili'na Puang Allah Ta'ala itu ko lino, iyanatu pabbangnge. Apa jana kuai kan lewat nyawa melo tatun tu. Iya, sambungan nama-nama. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi tahu Bapak Ibu. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino, iyanatu pabbangnge. Kenroi pabbanna Masjid Babul Jannah. Boy, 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 boy. Oh, boy, boy. Wah, kalom to, ceh, ceh, ceh. Itu na, itu na melo mi cawa-cawa. Oh, iya. Oh, bo, masya Allah. Tabe, tabe makanya apa paringkelnya, oh, iya. Tabe padi yang selalu azan di masjid nanti akan dimuliakan Allah di alam akhirat. Nanti ketika dunia ini kiamat, kita dikumpulkan di padang mahsyar. Alena bapak ewe, matanre matu allonna. Masya Allah. Dibedakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala, wakkele ko kolino. Kega ni? Naisanganna. Ya. Suardi. Pak Syukur Suardi to. Suardi Syukur. Masya. Ya? Oh, Pak Suardi sibawa Pak Syukur. Makanya Puang Allah Ta'ala. Babanna mabul jannah, Pak Syukur sibawa Pak Suardi. Hah? Sisala cedde mi. Mabul jannah sibawa mabul jannah. Ini napatuju. Iya, di. Tabe Pak Suardi, tabe Pak Syukur, malampe matu allonna pabbangnge okko padang mahsyar. Iya. Dimuliakan oleh Allah, dipanjangkan lehernya oleh Allah, pada ilampe'na jopare. Kefoto. Apa je kuasang? Apa kuasang? Ya, iya tu jopare kadera mesti engke. Sisala cedde mi je roe, pattuju bawang ni. Ai, tang benni ni. Ini tette asera. Kada memang apa pattuju, pattuju. Dia melo pattu. Oh, masalah. Wah, sekilanya. Kada memang apa pattuju, pattuju. Pada wita kuangka kosle. Apa mabbettu kas tadi? Iya. Cek. Iya. Cek. Ya. Kada memang apa pattuju, pattuju. Betul ni. Ya, una mana ni jolo lampu e. Detto na komita. Ya, iyaro yase itu una mana ni. Tette asera to paja na paddi pa mabbettu gammasi. Ya. Adekna. Mabbettu gammai paja katu. Oh iya. Kore. Aja na toni Pak Desi tu pita. Iya. Inroni gangkanna ceramah ero. Oh iya, Jepara sibawa Jarapa. Alena Pak Syukur, alena Pak Suardi, Masya Allah. Akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Iya ko engkani parabina Puang Allah Ta'ala, wakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino. Hayya 'alal falah. Masya Allah. Iya ko wakkadani Pak Suardi, Pak Syukur, hayya 'alas shalah. Patasi, asupajako. Paggalung. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iko paggalungnge, iko paddarae, iko pattasie, pokokna iko pajjamai." Nadapini wettunna toi mangolo ko Puang Allah Ta'ala naseng Pak Suardi. Naseng Pak Syukur. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko engkani parobbiku," naseng Puang Allah Ta'ala, "tinggalkanlah aktivitas-aktivitas duniamu." Pak Besti. Pak Besti. Tabe Bunda, diaja kita cerebeangi sempajang. Aja kita pandang entengi wettunna sempajang. Ya satu je itu ibu-ibu e. Rata-rata ibu-ibu e je tu napandang enteng sempajang aja ki. Oi. Oi. Aja. Jangan sampai Bunda tabe, ada ancamannya Allah dalam Al-Quran. Apa ancamannya Allah? "Fawailul lil musallin." Makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Tau massempajangnge lagi macilaka, Besti. Iya. Apalagi tau de'na massempajang. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Alladzina hum an salatihim sahun." Orang yang celaka, kata Allah, adalah mereka yang sholat tapi lalai dalam sholatnya. Wah, iya nih. Yang dimaksud dengan lalai, Pak Ibu, tabe, elo-elona, Pak. Iya nih, elo. Elo-elona, Pak. Mabbanni masigi nasengai. Di epai, iya ji tu lorena tu tette tellua. Iya deh. Biasa ki? Apalagi ko loni botting iya besti-besti. Tette 10 mopi napakeni skincare. Napakeni bulu mata tattongkanna. Anti badai. Nadapi wettunna sampajangnge, nasakai, daripada meloki massempajang tallolo maneng ji badai. Wai, bubar siseppi bottingnge. Iya mana bubar bottingnge tette 2 meni. Lettu yakko bolana setengana 3 nappa massempajang lo. Mangaji wi radio tette 3 lewat 10 menit. Assarasi, tania assara e masiga. Setengana menit 3 massempajang loro. Iya. Deh? Iya. Tabe, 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 Bunda. Jangan sampai kita sholat, tapi kita celaka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Ustaz, pekko gini carana? Aja na tama bello, tabe. Abello ki, Ibu. Pasti. Weh, tapacantik-cantiki aleta, Bunda. De na cocok yakko makkunrai, de na cantik. Pacantik aleta. Apalagi ko koki bolata. Mawatanna je makkunrai, iya pa na macantik ko melo lo bottingnge, de kana ko, Pak. Aja de matti ko. Ina apa? Iya pa na macantik ko melo ilo pacerana, de kana ko, Pak. Iya kokkoi bolana. Hai, aja na mega alasanmu. Padahal iyaro lakkaitta, Bunda Besti, Masya Allah, apa mulai kasi ele loki nasappaka dui, iya pa napaja, iya pa nalisu, iya ko. Biasa lalo siruntu ele e. Aga, talliang aga ero. Tangalliang aga ero die. Tangalliang ni baju, tangalliang ni skincare, tangalliang ni ngono matang. Racika. De, makkedama aja itu tersinggung. Mapparingerrang, Ma. Iya, ko matteppu makkeda idi. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya, ko monro ko bolana alemi ro baju dasterna napake. Hei. Hei. Naseng makanja je naseng era sere, cocok ni makanja nasaba sope lele wali ni mesti. Sope ni kalepana. Masya Allah. Jadi wajar ko kita-kita bapak e saliweng idi matopa koi. De kana ko apa? Wah. De kana ko apa, Dewang? Ya, apa ko Pak Dewang, selalu terjamin, Pak. Wajar ko kita-kita lakkaitta saliweng, Bunda, mesti agayaki. Iya. Idi topa ya ko melo ina gayaki balancaiwi. Alengngi dui. Tuli melo lemmi cantik-cantik, cantik nampa sekkeki. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebelum mabelloki Bunda Besti, sebelum meloki lo bottingnge, tabe. Ajenne memenni. Iya ko meloki mettu tahangi. Iya, Pak. Solasi jenne. Apa, mapa jana ko tambah mega je lutu-lutu kuita ya. Mesa ni tama ko sumpangi. Ambi cawe-cawe ni ku saddi. Masya Allah. Jadi, iya ko engkani parebbi'na Puang Allah Ta'ala okko lino melalui muazzinnya di dunia, maka tinggalkan aktivitas dunia. Apa yang kita mau sombongkan, Pak? Iya. Iya. Iya tu tajama itu galungnge, Pak, paling matanre 40 taung tajama, Pak. Setelah itu kita tinggalkan dunia. Iya. Majjama toni galung, de nengka tajampangi sampai Salah-salah toni galungnge, salah-salah toni sampajangnge sapu pala. De nengka talolongeng, Pak. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, saya yang akan pelihara kehidupannya, kata Allah, di dunia dan di akhirat. Itu janji Allah, Pak. Itu janji Allah, Bunda Besti. Jadi, aja cara ya. Iya. Aja tacarebeang sampajang. Yang kedua, panggilan Allah di dunia adalah panggilan Haji. Tania hati. Panggilan haji. Jadi iya tu tole Mekka parobi'na Puang Allah Ta'ala. Tania to mega duitna lo Mekka, tania Bunda, tania pa to mega duitna lo Mekka. Iya tole Mekka to yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Siare-are silessureng selletta, Pak. Bahkan jamaah reguler 1450 orang, de' najaji jokka. Ya ko melo ki maccurita dui, pura maneng nawaja. Tapi de' najokka, Pak. Yang kasi Haji Puroda. Puroda. Iya naunda kasi mammanasi, aja neteppuaki kampung keluarga tagama. Yang kani pisata ro, Ibu. Iya, alhamdulillah sesuai. Maklum iya ro, iya de' to kasi kussing makkeda pisah haji gaji itu, pisah tenaga kerja gaji itu. Nih, sampai mukkar nampe tang sesuai. Oh iya, selamat ki. Iya naunda mammanasi. Engka manenni bali bolana, engkani keluargana majjama. Awa amplop. Engka na tasulu malli cere-cere, engka na tasulu malli gincu. Lettu bi okko Jeddah. Okkoi Jeddah, Pak, Ibu. Iya lammi siddi onruang, nappa pattama okkoro, isubbu okkoro. 28 hari, Pak, isubbu iyaro lapung tau. Nasaba magi ternyata pisahnya bukan pisah haji, pisah tenaga kerja. Nakatatni makkokkoe aja lalo mucapai engka gama masusaya ini tabe, Pak, Ibu, di. Engka gama si reket trepil manuk makkoro, jokkani matu, iya aja jolo. Di. Iya. Iya gama ero bisa penneang ero ta taliliang. Biasa toje tu ibu-ibu e melo lo Mekka, de' mina melo bisa penne. Aso apa? Makkeda lakkainna, "Mara siko je." De' naku melo lo to masarai, mara siko je. Bisa penne lemmi. Mabisa penne lemmi yang karo bali bola, iya, iya, anu. Iya, ji sada. De' nangka nagessa-gessa penne na tollisu. Iya, apa iya tuli loga koro. Ayo, Pak. De' ku melo, Pak, enre ka Mekka. Makkeda lakkainna, enre nako niga je maccakko. Apa ibu sinanyo? Mega to je makkunrai de' na melo umrah. Ustaz, de' je ko melo umrah ya, Ustaz, magai. De' juga tambahan nasengnge. Astaga. De' to gaga ko pale tiadi. Oh iya, lo umrah, Bunda. Ih, Masya Allah. Ih, lo ita mappacci, lisu itarrisi. Apa? Maga siko je, de' na ipaenreki ko tania ki aji, de' to menre mappacci. Mapparengarang to kaya padi, mapparengarang apa iya ko mappacci ki patabe. Lebih baik aja naji tapaenrei. Iyaro keluargata de' naji ero tobbi. Iya. Iya, iyaro keluarga dekata iyaro de', iyaro de' pan haji jolo. Sumarni. Deko. Iko, Aji Sukma, imonri po. Iyaro reke jolo. Jangan sampai tersinggung, Pak. Iya. Jaga, Pak, perasaannya keluarga kita, di. Ibu, di. Iya. Iyaro aji aja na ipapacci matu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tabe he, dua ni parobi'na Puang Allah Ta'ala. Yang pertama panggilan salat, yang kedua adalah panggilan, dan yang ketiga adalah panggilan kematian. Makanya Puang Allah Ta'ala, wobbi ko massempajang de' mumelo, ai idi mani. Makanya Puang Allah Ta'ala. Ya. Wobbi ko lo Makkah, walenna ko dalle nasa Puang Allah Ta'ala, tapi de' mopa melo lo Makkah. Kita mani. Ya. Tapi satu panggilanku, kata Allah, like in dislike. Haha, bahasa Inggris deh. Iya. Suka atau tidak suka, ikhlas atau tidak ikhlas, melo ki keceaki. Ya, ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala, yakni panggilan kematian. Langsung malaikat maut mengeksekusi kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De' na makkutana malakal maut. Iya. Iya tona tu sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappattanjengngi ko nadapi ni dapina de' natanaiki. Bennengngi makkutana malakal maut ko alena Ibu Haji, tabe, Ibu Hajjah Hadarie, na de'pa namate alena. Beliau ini meninggal di umur? Malolo mopa, Pak. Iya. 55. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku itu antara 60 dan 70 tahun. Iya. 60 dan 70 tahun umuru'na ummakku, nasa Nabitta. Bennengngi asaki, Pak, bennengngi boboki, bennengngi padiki. Sangking-sangkinganna na koe 60 tahun. Siani umuru tau? Eh? Ya? Siani umuru tau? Aja mau jatuh itu. Ya, lebih dari 60 apa? 60 siapa, Bang? Oh, mitau Ibu Ima. De' ja tu tia mate, Ustaz, mitau mi. Iya, kamu kerja deh. Iya, ko ennenni pulona umuruta, apa tabe. Ita aja mani malakal maut sangkingi. Sangking-sangkinganna. Siani umuruta? Eh? 70? Ah, de' je ku mateppa. Ya? Puasa gitu, nappa ki 45 tahun? Iya. Ba, ais. Loki maguru bude bang. 70 ni tahun sehat mopi. Pasti ada amalannya beliau. Iya, oke, maguru beliau. Iya. Oh, ceh, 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 ceh. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhumah Hajjah Hadariah itu matoa malolo mupa. Nappa 55 tahun. Iya. Inroi lakkenna. Oh, mate to. Tapi syukur ki alena almarhumah, Pak Ibu. Insya Allah, demi Allah, beliau husnul khatimah. Ah, mapa nangko sa palaken rosi to sing. Ih, na de' je tu susseng ya. Tapi alena almarhumah pura nalejja tanah Makkah. Ibu. Boleh mana ni Makkah? Loki Makkah. Passeleta. Apa? Apa? Tapasseleta lo Makkah. Mate kamaki? Sesekali gitu. Tapasseleta, Pak. Tapasseleta, Bunda. Abesti. Ya, ko lisuki matu kurangi bapakna. Weh, Pak, melo ka lo umrah. Ah. Ye. Loki, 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 Bunda. Di. Alena almarhumah Hajjah Hadariah sesuai dengan janji Allah. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Al-hajjul mabrur laisa jazauhu illal jannah. Haji mabrur yang pernah melaksanakan haji, kata Rasulullah, tidak ada balasannya kecuali surga. Yang kedua, janji Allah, matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ayo. Ayo, oke, husnul khatimah. Loki Makkah. Apa je alebbirenna ero Makkah, Ustaz? Apa kelebihannya itu tanah suci, Ustaz? Tapi tangkalinga, Bunda. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, massempajangki satu kali di Masjid Nabawi Madinah, akka 10 pi sebbu okko Nurul Jannah, napa pada appalanna. Akka 10 pi sebbu. Satu kali di Masjid Nabawi Madinah, anakka siagaki massempajang okko Masjid Nabawi. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, mesa kali, pisseng. Satu kali. Sisaki massempajang okko Masjidil Haram, akka 100 pi sebbu okko Masjid Nurul Jannah, nampa pada appalanna. Akka 100 pi sebbu. Apa? Akka 100 pi sebbu massempajang okko, Pak. Tale gare kalkulator ta, Pak, tapenre gare Android ta, Pak. Kamana moga ji HP Android apa? Apa HP senter mi? Tadi 100.000 dibagi 365 hari. Maka hasilnya dua, tiga, empat. Iya. 200 pi 34 taung massempajang toi okkoe. Lebbi pi 200 taung massempajang toi okkoe. Massempajang Isya ki okko Masjidil Haram. 100, 200 pi taung lebbi massempajang Isya toi okkoe, napappada appalanna. Siseng miro. Itulah keistimewaannya orang yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Syukur ki, Pak, Ibu. Iya. Deh? Ibu. Syukur ki ero pole Makkah, taparakaiwi, pelihara. Kenapa? Sudah ada janji Allah. Surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul Husnul khatimah. Kalau kita meninggal husnul khatimah, artinya kita akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Alena almarhumah Ibunda Hajjah Hadaria di alam barzah malam ini, Pak Ibu. Ongkang-ongkang kini alena beliau. Iya. Bahkan nobbini anakna, kenre anakna? Hah? Oh, degaga? Siaga anakna? Kasa de tamatunu bale rekko. Ya, oh, bujang. Masya Allah. Bahkan alena almarhum, almarhumah Hajjah Hadaria di alam barzah malam ini, Pak Ibu. Benneng yang kalingai na, nobbi manenni, "Eh, Nak, inde baki. Loni mai." Iya. Nobbini bali bolana. "Eh, balbol." Nobbi bali bolana sohali. "Eh, bali bola. Lono mai." Nobbini Pak Dewang, nobbi toki Pak Dewang. Nobbi toki Pu Imang. Weh, lo manenni mai, tapi satu pesannya beliau yang tersirat di alam barzah. Makanya, sebelum engkau turun di tempat ini, kata almarhum Hajjah Hadaria, passadia memenni. Ih, nasaba magi? Apa yang engkau lakukan di dunia, engkau akan memetiknya nanti di alam barzah. Jangankan ketika hari ini sudah kiamat, okko mopi caliro'na kiburu'e, Pak Ibu. Ipirasai memenni, nabalas memenni iro pura ipigau okko lino Puang Allah Ta'ala. Ebo. Ebo. Engka seddi wettu jokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahaba'na. Makkedai Nabitta, "Sahaba', leppakko engka je tu kiburu yolomu e." Makkeda sahabat, "Mapa nangka ya Rasulullah?" "Iya. Dua kubur ini," kata Rasulullah, "penghuninya ini disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kelebihannya baginda Rasulullah, iya ko engka tau isessa okko caliro'na kiburu e nangkalinga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Semua dua penghuni kubur ini," kata Rasulullah, "semuanya disiksa." Makkeda sahabat, "Mapa nangka ya Rasulullah?" "Iya. Laki-laki dan perempuan ini." Masya Allah. Coba. Coba. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, magi naisessai lapung uranewe?" Uranewe gana atau makkunrai ga? Oh, uranewe na jolo. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, magi kasi naisessai lapung uranewe?" Satu. Apa kata Rasulullah? "Iya nae sahabat e, iya uranewe iya isessai, nasaba ri wettunna tuo, iya ko temei, nakandatte mawam." Tabe pae, tabe uranewe. Makkedai Nabitta, gara-gara cappa wai temena, naisessai lapung uranewe. Magi? Nasaba ko purai teme. Biasa lalo de nakandatte, Pak, na bampa-bampammi. Ika makkoro di, Pak. Tapi, Pak, ya aja tapandang enteng, Pak. Napaguruki agamata. Iya ko temeki na de gaga wai, loki mala daung-daung. Tellu lampa daung-daung. Bagaimana caranya, Ustaz? Iya ko pura kita mita pada tangkalinga, Pak, aja tangkalinga di ibu e. Tania urusan taya. Ko pura na kita mi, Pak, napaguruki agamata e. Mala naki daung pertama. Pole yawa tasorong ilo yolo. Yang kedua pole yase si, Pak. Isorong ilo yolo. Deto je bila sekke tellu lampa. Yang ketiga tabe daung yang ketiga, Pak. Ulunna la sodding. Apa, ulunna? Maka kita bicara di apa tabayangkan rekeng. Oh, urusan urane he. Iya, nasihat buat laki-laki ini, tabe he. Ipandang enteng iya, Pak, he. Iya. Nah. Cuma tabe makkeda to panritae, iya ko mapile ko na daung-daung pakanjaki wi itanna. Engka ga macang bulung-bulunna. Ih, tapi kan makanjani makkokkoe, Pak. Namu de gaga daung-daung engka tisu. Iya, iyana tisu. Ustaz, de gaga wae, Ustaz, de to gaga daung-daung, Ustaz, de to gaga tisu. Aga mana? Loki sappa batu. Iya, batu, Pak. Engka tu napake mappondasi tukang itu. Warna cella. Loki sappa batu-batu tellu, makanjai batu kerikil. Makanja ka, iya, makkuero. Iya, ko de naganna tellu, tasappai maloppo-loppoi pada pajagurue. Iyanaro tabale-bale. De natama tu goso. Iya, de, pade. Iya ko purani, patamani la sodding. Iya ko meloki mala wae jenne, bissaiwi jolo. Tapi padi, tabissaiwi jolo, nappaki mala wae jenne. Akkoro carana. Inilah yang menjadi sumber siksaan kubur kita, Pak, bagi laki-laki. Kemudian, disunahkan dalam agama kita, iya ko temekki, dudu cengke. Ternyata setelah diselidiki, Mama Dengkeng, setelah diselidiki, Pak, oleh ilmu kedokteran, sumber prostat itu karena kita banyak kencing berdiri. Wajar ketika Rasulullah makkeda, "Tudakko ko temeko." Nasaba magi, lasa iya tu naseng Nabitta, de'mi napudangngi. Dottoro e sittelitiwi. Iya, kedokteran yang teliti. Ternyata sumber prostat itu, Pak, gara-gara banyak kencing berdiri. Iya. Apa? Apa? Prostat, Pak. Banyak kencing berdiri. Apa Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan? Kemudian disunahkan untuk mendehem. Terus mutu disanga mendehem. Akkatellu, Pak, disunahkan tiga kali supaya sui cappa'na wae temewe. Engka makkunrai makkutana, "Iya ko makkunrai to sesa ko teme?" Wah, de kusengi, Abu. Urusatta iya tu. Mappasa-pasa ma aja to teme tettu. Beda memang to jadi. Ini untuk laki-laki, Bunda, di. Iya. Yang kedua, makkeda sahabat, "Maga cina sessa lapung urane, ya Rasulullah?" Apa kata Rasulullah? "Isessai lapung urane, sahabat, nasaba iya na urane we sekke lokko ri anak, indo anak." Opa. Sekke lokko ri indo anakna. Urane sekke. De toga urane sekke okko paletendo. Oh, de ngaku. Tapi Bunda Besti, iya ko engka urane sekke okko paletendo, melo tulung aja taparakai. Aja taparakai. De gaga guna-gunana itu urane sekke. Iya ko engka urane sekke okko paletendo, mau okko tu jembatanna la sape. Pura napi ni tangana sokkangin no. De gaga guna-gunana tu urane sekke, Pak, tapi, Pak, lo dampeng maraja, Pak. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, masolikangi allinna iti lainna lina. Apa nangka saya pura kenroi pertanggungjawabkan itu ada Musa tabe. Oke, tangkalinga, Pak. Jokka-jokka ki okko pengadilan agama, Pak. Oh, Pak. Ayo, gila, pengadilan agama. Okko pengadilan agama, Pak. Banyak angka perceraian di pengadilan agama, Pak, gara-gara aga? Makanya ga makkunrai, Pak, mengadu. Tapi iya pura runtui, Pak. Iya, malolo mopa. Magaki? Ai, meloka massara. Magi to melo massappa kanjaki, engkana ga wija naseng engkana tellu sesemekkagai. Tellu ni wijanna jaji, Pak. Nappa ni massessa kale. Magaki natappi sajinna, oh, atau sekke nai. Iya, tahu, Pak. Mengadu perempuan ini, Pak, di pengadilan agama. Iya. Gara-gara apa, Pak? Sekke. Kalau istri kita tidak terima itu, lalu kemudian mengadu di pengadilan agama, lalu kemudian dia membayar uang pengganti sebanyak, oh, Pak, jangan pura-pura tidak tahu, Pak, siaga hargana, Pak? 10 sebbu, Pak. 10 mi sebbu. mabbu pajatu tala. Pakkutanaku, pasiaga ellinna iti laiye? 50 sebbu yarega 40 na sebbu. Siaga engka tapakkosekkeki? 10 mi sebbu, Pak. Selesaiki, Pak. Iya. Kalau istri kita tidak terima membayar di pengadilan agama 10.000, selesai, Pak. Oh, Pak. Jadi de' gaga guna-gunana tu urane sekke. De', Bu, de'? Iya. Iya. Jadi, 9.30 tepatnya, Dek. Iya, iya, makkunrai si. Jadi, iya, na dua. Kenapa seorang laki-laki disiksa di dalam kuburnya? Iya, na dua ku sampaikan ke Pak. Yang pertama adalah cappa wae temena, yang kedua karena dia kikir. Iya. Baik. Mau kamu, Bapak? Iya, marenna ki ko iya ni bahas maneng ya, Pak. Iya. Ya Rasulullah, magatosi makkunrai, ya Rasulullah, nasessai. Makkedai Nabitta, iya na makkunrai isesse karena dia zalim terhadap suaminya. Ibu. Tau semoga yaseng zalim terhadap suami. Tau semoga yaseng zalim terhadap suami. Gerra-gerra lakkaimmu, zalim terhadap suami. Maloppo sadammu, ko sadammu lakkaimmu, zalim sama suami. Pabali-bali to. Oresi, de nawedding maloppo sadatta okko sadanna lakkaita bunna wesi, de nawedding. Osa loppo. Alangi mikro. Alangi toa. Beda ko bantai besti. Ya ko bantai idi mani layar sentuh ikabbipi. Malah rokok. Wedding. Layar sentuh. Apa ibu sih jawabannya? Dene wedding munadi. Ayo. Iya, ini yang pertama ini. Ah, iya, iya, jalalo. Iya, aja tagerra-gerra lakkaita bunna besti, aja tagerra-gerra. Iya. Tawala ada kalanna iya layar sentuh. De nawedding gerra-gerra lakkaita bunna besti, iya mitu namasiga mate lakkaita nasaba tuli tagerra-gerra. Lo majantungi. Di, pada di. Di, rokok, Bu Imam. Ya, apa, Bu Imam? Si Imam patung-patungan. Kau mari sasagi belum pau. Iya. Wajar Pu Imang iya malampe umuruna, Pak, de nengka nagerra ko binini. Iya, itu samar. Iya. Pasti yolo matu binina mate. Iya, iya, mati. Soal mati tania aja idi matu ri Pak Ibu. Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja itu silang. Iya. De aja tala ta gara-gara lalo lakkaita bunna besti aja. Apa tu aja sasali sisi na jama-jama to si matinro-tinro na mari jero na jama. Namu melo matinro siulang alena mani. Itu ujianta, Bunda, ujian itu. Kenapa? Karena seorang perempuan itu mudah masuk surga. Beda kita ini laki-laki. Akkuaro. Pahangi. Iya tu idi makkunrai tabe. Cukup massempajang parellu ni, namu de tu massempajang sunnah. Cukup mappuasa ni bulan Ramadan, namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, cukup taat saja kepada suami. Aja tagerra-gerra lakkaita bunna besti. Bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bundaku mau masuki. Beda kita ini laki-laki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Massempajangi, Pak, dena massempajangi, Bu, ai palu-palui ki, Pak. Massempajangi, Pak, massempajangi baineta. Tapi dena massempajangi wijae. Ibalender ki, Pak. Tapi idi Bunda Besti tidak. Massempajang, dena massempajang Bapak e. Noco alam Besti. Tidak jadi mas, tidak bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Pokoknya. Iya. Pacci jamani matu lah, masih moko. Walender nakutu. Iya. Massempajangi muda de na massempajangi dia, bukan tanggungannya istri. Bapak yang bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Iya, makanya berat laki-laki itu, Bu. Oh, Besti. Berat itu laki-laki di dunia, liwa apa-apa, apalagi kalau dia sudah meninggal dunia. Makanya tabe hargai, muliakan aja, mugerak-gerai. Hei. Ya mana nih ya? Pak Bunuran. Masya Allah di. Hargai bunda. Muliakan suamita. Jangan zalimi suami. Wih, melo ni te malleppa makkibua i beppa. Engkani kasi lakkainna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akkadani kasi lakkainna. Weh, jaji mani tu kapa beppamu sena so jaji mani. Kenri pala senang kar kar kar. Tapi aja muanre ya. Untuk anggota dewan matu iyaro kangkai. Aja muanre, aja muanre, aja muanre, aja muanre, aja muanre. Iya, kongke matu Pak Dewan melo inang. Makkedani kasi lakkainna jaji kegana pale melo yanre sedangkan tu ko bulu bengi wi. Engka manenni beppa depa najaji, engkani beppa makue. Nanre lakkai tu Besti joli. Oh Besti, ambang-ambangi. Joli. Inilah yang dimaksud menzalimi suami, Bunda. Mapa ya tanya jero makan jai talengi magai. Weh, magai. Nalena je tu kasi sappa duie. Nasaung alena je tu apa mulai subuh. Iye. Biasa lalo siruntu subuh de narewa-rewa. Sekarang massempajang mo gerlongan nato de. Padi? Ih, aga nasaparangi? Pangalli bulu beng. Mapa taniro makan jahe talengi? Iya matto, iye. Makanya sabai mapa sina sesse le makkunrai Rasulullah. Makanya Nabitta iya na makkunrai mancaji pasila yokko yolona lakkainna. Terus masa pasila? Pamanca. Akabbi. Sayang. Ais, aga tu, ais, agi ye. Kami nakan naga maki baji. Cedde ni nakan na buaja. Wih, aja, aja, aja. Dilaknat oleh malaikatnya Allah. Ayo, biasa ki. Jujur memang ni. Biasa ki, Bu Dewang? Aja. Dilaknat. Kalau malam itu kita meninggal dunia, Bunda, ho, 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 otomatis naki nama neraka. Otomatis naki palu-palui, Besti. Kenapa? Karena kita dalam laknat malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah benci terhadap perempuan, makabbi lakkainna macam. Ayo, oh Besti, aja, asal loppo. Ya Rasulullah, maga sina sesse lepu makkunraie. Makkedai Nabitta, iya nai makkunraie. Di nangka naggaya-gayangngi lakkainna okko bolana. Termasuk siksa kubur itu, Ibu. Hei. Hei. Siksa kubur. Rahasiana itu uranewe, Pak, Ibu. Oh, Besti. Meloki musseng rahasiana uranewe. Aja tapau-pau ya, ko tomi paleteang dua kupau ya. Aja tapasusu ya. Aja tapalete ko paleteang tiga. Hah? Wah, asengi engka mopa paleteang tiga. Iya, iya, madi, madi. Aja tapau-pau ya. Kuncina itu uranewe engka okko matanna. Wih, matanna. Kalau seorang istri mampu membahagiakan mata suaminya, insya Allah. De'na nakakita-kita saliweng. De'na nakakita-kita. Jadi, iparajai, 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 nawaraja ni. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Deh, Pak Besti. Intinya dalam kehidupan kita ini, Bunda, muliakan suami. Makkotoro idi, Pak. Bapak, perempuan tidak hanya dituntut untuk memuliakan suami, tapi kita suami juga ini harus sayang-sayang kepada istri. Bapak, iya mi natu na biasa itu manu kasi ibu e mewa itu gara-gara idi de tasayang-sayang. Dengan aku mesti. Iya. Tuh, itu coba kenapa ya. Ternyata sumber pahalanya seorang suami itu, Pak, ketika dia memanggil sayang istrinya. Kuna saya sayang. Itangkai kare, Pak. Iya, ko engka taillau tulungi okko ibu e, Pak. Na de siseng gagasanna, tau bikangi, tangkalinga pare, Pak. Woi! Pekkogi jawabanna ibu e? Aga je? Matanre toji sadanna, Pak. Woi, aga? Pasti makkoro jawabanna, Pak. Alanga jolo, andu yoko te. Engka e. Makkoro, Pak. Tapi coba garetta sayang, Pak. Sayang. Tangkali, tangkali, Pak. Omam. Iya, iya, bisa dan apa? Kenapa? Mereka merasa dimuliakan, mereka merasa dihargai, mereka merasa dihormati. Langa jolo ko tu anduku sayang, wih, kalau manganna kasi naloi. Engka, engka sayang e. Ya, kota sayang e. Aga to bikangi meni ta? Ya? Ya? Aga to bikangi, Pong? Ya? Ai, ai. Aga to bikangi, Pong? Ya? Aga to bikangi? Tapudangi na naik, aga to bikangi. Mamakna. Panggilan sayangnya ternyata Pu Imam mamakna. Itu panggilan mesranya beliau. Yang ke rumah dakka nih. Apa ibu sih jamaah ini udah. Makanya tabe paita saya sayangi minita. Iya. Genre mamanya. Cek, cek. Wih. Iya ko kuite wettunna malolo mopa ibu e. Alena to gadisna paletian dua. Masya Allah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe pae deh. Istri kita sayang, istri muliakan, hargai, hormati suami. Di, Ibu. Surganya istri ada sama, surganya suami ada sama orang tua, Pak. Tania istri. Iya, tili bele tete. Surganya wanita istri itu ada sama, kalau suami kita rida, Bunda, ya ko mateki, suami kita rida, insya Allah surga. Tapi ya ko mateki, Bunda, wih, namario mi lakketa, wih, nala deceng kasi, Puang. Muala ni pandandakangnge, Puang. Mario mi nasaba mateki, nasaba, alhamdulillah, weh, paja na inennaki. Ni moto je makkunrai ko mannanna na cia paja je. Mateni lampu e, tuo mopi radio e, mannanna mopi, ha. Iya manenna iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, inilah amal-amal yang kita akan pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Iya. Makanya tabe Pak Ibu, sebelum engka malakal maut lo cabut nyawata Pak Ibu, maka mari kita perbaiki hubungan kita kepada Allah dan perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Jangan sampai tasammi aleta makkada, "Weh, makanjani je sempajakku aja." Iya. Buat apa lagi jampangi tau, cukup massempajang, belum tentu Bunda Besti. Oh, Ibu. Tasaga mai makkada massempajang ki natamaki suruga, belum tentu. No, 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 no. Betapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah melaksanakan sholat, betul? Hei, ayo. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah sholat, betul? Nappa ko maccurita, Masya Allah, tania na limanna napake majillo timunna mani. Maga siki, maga siki, iyanu, ini ga. Biasa ko mita ka makkunrai makkoro, biasa kami lodong, pong aja nang palisi ro timunna. Karena kan rahasia ilahi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh, perbaiki hubungan kita kepada Allah, perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Apa kata Allah? Sesungguhnya engkau hina, kata Allah, di mana pun engkau berada. Ada dua yang membuat engkau mulia, hubunganmu kepada Allah dan hubunganmu kepada manusia. Pada wita ko malani beppa tau yase. Beppa jokkani, jokkani, akkara kawa beppa naro nalara. Ya, jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, pakanjaki to hubungatta lao ri padatta rupa tau, insyaallah kita akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro kapang wala siparang-rang, Pak Ibu, aja nako makkutana maka ditambahi pegato de, yang jelas melo nappaja. Iya. Aja natutuli kara tambahi-tambahi, Pak. Engka jalangkote, engka jalangkote. Oh, panada. Iya, itu ko to mata siapa mi je tu beppana? Iya, ko tania jalangkote panada. Iya, ko tania panada. Cantik manis. Tania cantik manis. Risoles. Masya. Biasa natambai tauwe. Samosa. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko ya, iya, yolo e, napadewangi. Biasa sikapuro, satu agar-agar. Iya. Satu anu, beppa bolu. Iya, akkan ro. Masya Allah. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir pada malam ini, Pak Ibu, degaga kata satu, illo doangang alena almarhumah Hajjah Hadariah. Iya, mudah-mudahan insyaallah kasirelongan nangka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaluangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Pancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.